Hare Krishna. Hare Panchagoparisha Kripasindabe Vacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Bye bye, Vaisesika Prabhuji. Jai. So, Prabhuji, today's sloka is verse 8, Prabhuji, 10.22.8, Prabhuji. Thank you, Prabhuji. Today we're reading from the Srimad Bhagavatam, 10th canto, 22nd chapter, Krishna steals the gopis' garments, text number 8. 今日はシーマードバーガワタムの10巻22章8節を読みます。The translation: Lord Krishna, the Supreme Personality of Godhead and Master of all masters of mystic yoga, was aware of what the gopis were doing, and thus he went there surrounded by his young companions to award the gopis the perfection of their endeavor. 翻訳です。個人革新であり、神秘的ヨーガのすべての死の中の死であるシュークリシュナは、ゴーピーのしていたことをご存知であったため、若い仲間たちに囲まれてそこへ行き、ゴーピーたちの努力の成果を賛美なさった。The word for word, Bhagavan, バガバン、 the Supreme Personality of Godhead, 個人革新、 Tat, サッタ that, のこと、 Abhipretya, アビプレーティア、 seeing 見て、 Krishna, クリシュナ、 Lord Krishna, シュークリシュナ、 Yoga Ishvara Ishvara, ヨガイシュバライシュバラ、 the master of all masters of mystic power. 神秘力のあらゆる死の中の死。Vayasai, Vayasai, バヤシャイ、
by young companions. 若い仲間たちによって、Avrita, アフリタ、 surrounded. 囲まれて、 Tatra, タットラ、 there. そこ、 Gataha, ガガタ。ッタ、 went. 行った、 Tut タット、た of those girls. その乙女たちの Karma, カルマ、かる。 the ritualistic activities. 儀式的な活動、 Siddhaye, シッダーへ、 for assuring the result. 結果を保証するために、 Bhagavam stad abhipretya Krishno Yogeshvareshvaraha Vayasyar Avratas Tatra Gatas Tat Karma Siddhaye. Bhagavam stad abhipretya Krishno Yogeshvareshvaraha Vayasyar Avratas Tatra Gatas Tat Karma Siddhaye. Bhagavam Tad Abhipretya Krishno Yogeshvareshvaraha Vayasyar Avratas Tatra Gatas Tat Karma Siddhaye. Dozo. Bhagavan Stat Abhipretya Krishno Yogeshwareshwaraha Vyavasaya Avritas Tatra Gatastat Karma Siddhaye. どうぞ。 भगवन्तातभिप्रेत्य कृष्णयोग ईश्वरः वयसे आवृत तत्र गत तत्कर्म सिद्धये. Bhagavan Stat Abhitureya Krishna Yogeshwara Shvare Vyashair Abritas Tatra Gatastat Karma Siddhaye. Bhagavan Mustat Adi Pritya Krishno Yogeshvasu Varaha Vayasyair Avritas Tatra Gatastat Karma Siddhyae. So, important verb here, abhipretya. ここで重要な動詞、アビープレティアって使われています。 It's in relationship to Bhagavan, Krishna. で、これはバガバン、クリシュナに関連して使われています。 So it's saying that Krishna, as the master of all masters of mystic power, was able to see something. まあ、ここでは、その、神秘力のあらゆる死の中の死として、クリシュナは何かを見ることができた。 And that what he could see was that there were girls there in Vrindavan, gopis, very young girls, who were doing some ritualistic activities. They were doing some ritualistic activities. で、まあ何を見たかというと、そのブリンダーバンで暮らす若い乙女たち。で、彼女たちが、まあその儀式的な行いをしていた。So, gataha is the other verb. It means that Krishna went there. で、ガタハっていう動詞は、まあクリシュナがそこに行った、向かったっていう意味です。He went to the place where those girls were performing this ritualistic activity. まあ、クリシュナはその乙女たちがそういう儀式的な活動を行っていた場所に向かいました。And Krishna was accompanied, actually it says surrounded by, Vayasyai, means by young companions. で、まあ、クリシュナは自分の若い仲間たち、まあ、ここでは囲まれたバヤシャイっていう言葉が使われていますけれども、はい、囲まれてそこに向かいました。These young companions were all boys that were 2 or 3 years old. で、その若い仲間たちというのも、まあ、2、3歳の少年たちでした。
And they were just, they loved Krishna, they were attached to him, so they followed him everywhere, even when he went to the forest. で、その、2、3歳の子供たちはすごくクリシュナに、愛着を持っていて、クリシュナが森に行こうと、どこに行こうとついていく少年たちでした。So, what's the reason he went there? じゃあなぜそこに向かったか、その理由は Siddhaye, which means he wanted to assure these girls who were performing the ritualistic activity that they would get the result they wanted. その理由は、シダエ、そういう儀式を行っていた乙女たちがその望んでいた、結果が得られるよう、すること。Because all of you have already read up to this verse, what is the result that they wanted? 皆さん、ここまでの書を読んできたのでわかると思いますが、その乙女たちはどういう結果を望んでいましたか？ Who were they worshiping and what result did they want? 彼女たちは誰を崇拝してどんな望みを持っていたんですか？カテアーニを崇拝して、クリシュナの妻となりたいという。They worshiping Katyani so they could have Krishna as their husband. Correct. はい、正解です。So, this Katyayani is not the Katyayani of material world, the Mahamaya, but she's the internal potency of Krishna. で、ここで言うカティアヤニは物質世界を司るマハマヤではなく、クリシュナの内的エネルギーである、存在、女神です。And now we'll read the translation again. Lord Krishna, the Supreme Personality of Godhead and Master of all masters of mystic yoga, was aware of what the gopis were doing, and thus he went there surrounded by his young companions to award the gopis the perfection of their endeavor. はい、もう一度翻訳を読みます。思考人格心であり、神秘的ヨーガのすべての死の中の死であるシュークリシュナは、ゴーピーの知っていたことをご存知であったため、若い仲間たちに囲まれてそこへ行き、ゴーピーたちの努力の成果を賛美なさった。And here's the purport. As the master of all masters of mystic power, Lord Krishna could easily understand the desires of the gopis, and he could also fulfill them. The gopis, like all young girls from respectable families, considered the embarrassment of appearing naked before a young boy to be worse than giving up their lives. Yet Lord Krishna made them come out of the water and bow down to him. Although the bodily forms of the gopis were all fully developed, and although Krishna met them in a secluded place and brought them fully under his control, because the Lord is completely transcendental, there was not a trace of material desire in his mind. Lord Krishna is the ocean of transcendental bliss, and he wanted to share his bliss with the gopis on the spiritual platform, completely free of ordinary lust. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains that the companions of Krishna mentioned here were mere toddlers, 2 or 3 years old. They were completely naked and were unaware of the difference between male and female. When Krishna went out to herd the cows, they followed him because they were so attached to him that they could not bear to be without his association. 解説です。神秘力のすべての死の中の死として、シュークリシュナはゴーピーたちの望みを容易に理解し、満たしてやることもおできになりました。立派な家庭に生まれた乙女はみんなそうであるように、少年の前に裸で現れることの恥ずかしさを命を捨てることよりひどいことだとゴーピーたちは考えていました。それでもシュークリシュナは彼女たちを自ら出させてご自分にひれ伏させました。ゴーピーたちの体はみんな完全に成熟していましたし、クリシュナは人里離れた場所で彼女たちに会い、完全に主の支配下に置かれたのですが、主は完全に超越的であったため、その心に一かけらも物質的な欲望はありませんでした。シュークリシュナは超越的な至福の海であり、
普通の情欲から完全に解放され、ゴーピーたちと精神的な段階でその至福を分かち合いたいと願っておられたのです。ここで述べられているクリシュナの仲間たちは、2、3歳の幼児であったと、シュリーラ・ビシュワナータ・チャクラワルティ・タークーラは説明しています。彼らは全裸で男女の区別も分かりませんでした。彼らは主にとても執着していたので、主との交際がなくては耐えられず、クリシュナが牛の世話に出かけた時についていったのです。Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manopishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvatutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanditamscha Hey Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kolpatarubhyascha Kripasindubhya Evacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Nitai Namineche Namirhate Shadamulinam Dite Chere Nitai Namineche Namirhate Shadamulinam Dite Chere Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Shukadeva Goswami is recounting these pastimes of Vrindavan to Parikshit Maharaj. で、シューカデーブ・ゴスワミはパリキシット・マハラージュに、このブリンダーバンでの遊戯を語っています。And as he's describing the pastimes of Krishna with the young gopis in Vrindavan, he talks about how hearing about these frees one from attraction to the material world. で、そのブリンダーバンにいる若いゴーピーたちとクリシュナとの関わりを描写している中で、そういう遊戯について聞くことで人は物質的なものに対する執着から自由になると、解放されると言っています。Rikreditam brajabadu biraham cha Vishnu shadhan vito nashinu yadatavarna yadya bhaktim param bhagavati pratilabhya kamam hridrogam ashvapahinot yacharena dhira. He tells Parikshit Maharaj that when you hear the playful activities of Krishna with the Vrajavadus, the girls of Vrindavan, その、ブリンダーバンの乙女たちとの、クリシュナの遊び心ある遊戯を聞くと、he says, Aham Shavishnu, you should know that we're talking about the Supreme Personality of Godhead, not an ordinary person. その時、普通の人間ではなく、思考人格者の話をしていることを覚えていなきゃいけない。Shradhanvito nashrunuyad atavarna yedya, and one should hear with faith. そして、その話を信念を持って聞く必要がある。His faith means that one should have received the knowledge to understand that Krishna is not an ordinary boy and the gopis aren't ordinary girls.
その信念というものは、そのクリシュナは普通の男性ではなく、そのゴピたちも普通の、女の子たちではないという知識。In the Srimad Bhagavatam, we learn that the associates of Krishna in the spiritual world are his expansions. シュリマード・バーガータムでは、クリシュナの交際者、その精神界にいるクリシュナの交際者たちというのは、クリシュナの拡張体であるというのがわかります。Ananda Chinmay Rasa Pratibhavitavi Stabirya Eva Nijarupataya Kalavi. The expansions of Krishna, they're engaged in relationships with him. クリシュナの拡張体がいろいろな形でクリシュナと関係を持っています。And that they also have spiritual bodies. で、その彼らも精神的な体を持って。And then also Bhagavatam explains how there are many different kinds of gopis in Vrindavan. で、シュリマード・バーガータムでは、ブリンダーバンにいるゴピたちにもいろいろな種類があると説明しています。For instance, there's the Shruti-chari gopis. These are the Vedas personified who had prayed to have a relationship with Krishna. 例えば、シューティ・チャーリー・ゴーピーたち、彼女たちは、その以前、クリシュナを夫に持ちたいと祈っていたベーダのゴンゲたちです。And there's the Municharis. These come from sages, for instance, at Dandakaranya, who had seen Ramachandra and wished to have a conjugal relationship with him, but he could only fulfill that desire when he came as Krishna. あとはムニチャリゴピー。これは偉大な聖者たち、なんですけれども、例えば、そのラーマチャンドラを見て、この恋愛感情の関係にやりたいと思ったダンダから読めない。ダンダカラナっていうカラニャっていう聖者。でも、ラーマチャンドラはクリシュナとして、クリシュナと現れた時にしかその望みに応えられないと。で、彼も、ゴピとして生まれ変わりました。In this way, the acharyas explain how the gopis are not just ordinary girls. このようにしてアチャリアたちは、そのゴピたちは、一般の普通の女性たちではないということを説明しています。Nor are the boys who associate with Krishna ordinary boys. で、クリシュナと交際を持つ男の子たちも普通の生命体ではありません。Shukadev Goswami had said, Itam satam brahma sukhandu bhutya dasyam gatanam naradarakena. Excuse me. Itam satam brahma sukhandu bhutya dasyam gatanam naradaivatena mayashritam naradarakena sakamvrija rukrita punya punja. I'm going to do that again. Itam satam brahmasukanu bhutya dasyam gatanam paradarivatena mayashritanam naradarakena sakamvrija rukrita punya punja. Shukadeva Goswami is mentioning to Parikshit Maharaj when he's hearing about these young associates with Krishna and Vrindavan that they are extremely pious living entities. で、この説で、シュカデーブがパリクシットに何を言っているかというと、そのクリシュナの若い交際者たちは、とっても貴重な行いをしてきた人たちだと。Shraddhanvito Nashrunuyad means that one should hear with the context that Krishna is not motivated by any kind of lust. で、こういう遊戯を聞いているときには、ちゃんとそのクリシュナはどんな情欲によってもう駆られることのない存在であるというのを理解して聞くべきである。As Shukadeva Goswami was telling Parikshit Maharaj about the rasa dance, Parikshit noticed that there were people in the audience who could misunderstand this. で、シュカデーブ・ゴスワミがパリクシットにそのラサダンスの話をしているとき、その聞いている聴衆の中では、
この話を誤解するかもしれない人もいると彼は思いました。So he asked a question to Shukadev Goswami to clarify for some of these people in the audience who didn't have enough context to understand the pastime. パリキシット・マハラジがそう思ったんですね。で、なので、そこで彼はシュカデーバに、その背景を理解せず、その流儀を誤解してしまうかもしれない人たちのためにある質問を聞きました。He said, so how is it that the Supreme Personality of Godhead is playing with young women, dancing with them in the forest in the dead of night? パリキシットはなぜクリシュナがそんな、真夜中、森でその若い女の子たちと踊ったり遊んだりしたんですかっていう質問。Isn't this immoral? これは非道徳的ではないのですかと。And Shukadeva Goswami explained how if a child plays with his own shadow on the wall, then there's no idea that there's something. He said that just as a child plays with his own shadow on the wall, so similarly, these associates of Krishna, the gopis, there are expansions from him. So it's just like a shadow, boy playing with his own shadow. で、それに対してシューカデーブは、クリシュナがその若い、そのゴーピーたちはクリシュナの拡張体なので、クリシュナが彼女たちと遊んでいるのは、その幼い子供が自分の、影と遊んでいるのと同じである。Also, it's not logical that Krishna would have any material quality. で、またそれに加えて、クリシュナが物質的な質を持つっていうのもとても非論理的です。In the Bhagavad Gita, Krishna says, Tribir Gunamayir Bhaver Ebi Sarvamidam Jagat Mohitam Navijanati Mamebhya Paramavyayam. That I'm never covered by the material energy, whereas all other living entities are. そのバガワットギーターでクリシュナは自分は決して物質エネルギーに追われることはない。でも生命体は追われてしまうとおっしゃっています。Of course, there are those who are living entities, but they're also not covered by the modes of material nature. もちろん生命体の中でも物質エネルギー、物質要素に追われていないものももちろんいます。These are called liberated souls. この生命体を解放された、魂と呼びますけど。They are Atma Rama. They're self-satisfied. They don't need anything out of lust here in this material world. 彼らは自己で満足していて、この物質世界に何か快楽を求める必要はありません。So Shukadeva Goswami says, so these self-satisfied people, they're attracted not only to Krishna, but also to his pastimes with the gopis in Vrindavan. で、シュカデはそういうアトマラーマたちは、そのクリシュナだけではなく、ブリンダーバンで繰り広げるクリシュナの遊戯にも引きつけられていると言っています。The example is Shukadeva himself. He was detached from the world. その例の一つがシュカデバ自身。彼はもともとその世界にもう完全に執着を持っていませんでした。Mentioned in the very beginning of Bhagavatam that Shukadeva, when he came out of the womb, he left home. バーガワタムの、結構初めの方で書かれているんですけれども、生まれた途端、シュカデーバは、家を離れました。He was so detached that when he walked past some women bathing naked in a lake, they didn't even bother to put their clothes on because they could understand this person doesn't see the difference between male and female. もうとっても無執着、放棄していたので、ある時、その女性たちが裸で沐浴している池を通り過ぎた時も、彼女たちは別に自分の体を隠すことはなかったっていうのは、スーカデーバはその男女の区別を全くしないぐらい、無執着であるというのを彼女たちは理解していたから。But when Vyasadeva, who is playing the part of a householder, walked past them because he was following his son, they all put on their clothes.
でも、その自分の息子を追っていたビアサデーバ、彼は世帯者としての役を演じていたんですけれども、彼が通ったとき、女性たちはすぐに体を洋服で隠しました。And after Shukadeva had given up his family and gone to the forest, he was attracted to come back to his family because his father sent students into the forest to recite these pastimes of Krishna in Vrindavan, and Shukadeva became attracted. で、シュカデーは自分の家族を放棄して、森に入ったんですけれども、なぜ、戻ってくることになったかというと、ビアサデーは自分の生徒たちを何人か森に送り込んで、クリシュナの遊戯を語らせて、でそれを聞いて、シュカデーバは引きつけられました。Sri Chaitanya Mahaprabhu himself taught that the Bhagavatam is the spotless Purana. で、シーチャイタニア・マハプラブご自身、このバーガワタムは全く欠点のない、シミのないプラーナであると断言なさっています。In the scripture called Chaitanya Manjusha, チャイタニア・マンジューシャという経典があるんですけれども、it is said, Arajo Bhagavam Rajesha Taniyasta Dama Vrindavana Ramya Kachidapasana Vrajavidu Vargena Vakulpita Srimad Bhagavatam Pramanam Amalam Prema Pumarta Mahan Sri Chaitanya Mahaprabhu Vatamidam Tatra Dayana Para says that Chaitanya Mahaprabhu considered that Krishna and his Dham are non-different. その説で、クリシュナのダーマと、全く同一であると、チャイタニア・マハプラブはお考えになっていたと言っています。And then he said the best of all devotees are the gopis. で、ディボーティの中で一番のディボーティはゴーピーたちであると。And that the Srimad Bhagavatam is the authority on everything. そして、シュリマード・バーガワタムはすべてにおいての、権威であると。And that Krishna Prema is the ultimate goal of life. そして、クリシュナ・プレーマこそが人生の究極の目標であると。So what was Sri Chaitanya Mahaprabhu's position? じゃあ、シリチャイタニア・マハプラブの立場は何なのか。Of course, we know that he's Krishna himself. もちろん私たちはチャイタニアがクリシュナご自身というのは分かっています。But he's playing the part of a devotee. でも、チャイタニアはディボーティの役を演じていらっしゃいました。And also as a sannyasi. そして、あとは、サニアシーとして。And Chaitanya Mahaprabhu said, Niskinchanasya Bhagavad Bhajano Mukasya Param Param Jigamasur Bhavasagarasya Ahanta Hanta Vishayano Pisadu. That he said that it is so abominable, material lust is so dangerous and so abominable that if you look at a man or woman with any intent of enjoying this material sense gratification, he said it's like drinking poison. で、シューチャイタニア・マハプラブは、その物質的な情欲っていうのは非常に危険で、邪悪なものである。っていうのは、その男女、異性を、少しでもその感覚を満足させたいっていう気持ちで見ると、それは本当毒のようなものであると。So obviously, when he says then that the gopis had the best method of worshiping Krishna, this cannot be ordinary lusty activities. で、ゴーピーたちは最も、最善な方法でクリシュナを崇拝していた。彼女たちの愛情気持ちにはその物質的な情欲のひとかけらもない。So Shraddhanvito Nushrunuyad Atavarna Yedya. One should hear with this understanding. で、その理解を持ってこの遊戯を人々は聞くべきである。And if you hear about Krishna's playful activities with the gopis, then Bhaktim Param Bhagavate Pratilabhya Kamam, then you yourself will become free from kama or lust. で、そういうクリシュナとゴーピーたちとの間のその遊び心ある遊戯を聞くと、その聞き手自身のカーマ、情欲から解放されますと。Hridrogam means that this lust in the heart
man attracted woman, woman attracted man. He said this is the disease of the material world. で、この異性に対する情欲、心の中にある、情欲っていうのは、この物質世界における病。There's no ordinary cure for this. で、それに対する一般的な治療はありません。Sometimes people, they'll restrain themselves and say, I won't be attracted. まあ、時々は私は誰にも惹かれないと、その自分を、制御しようとする人もいます。I'll become liberated from the material world by giving up all material desire. 物質的な欲望をすべて捨てて、解放を得ようっていう人たち。But then they fall down again. でも、また起きてしまいます。Because the material world is a reflection of the spiritual world. なぜなら、この物質世界は精神世界の、反映だからです。And within the heart of every living being, the nature of every living being is anandamayo vyasak. We want ananda or bliss. で、生命体すべてのハートには、その、至福に対する欲っていうのが存在します。And if we can't taste the bliss of the spiritual world, then we'll naturally seek for it here in the material world. 精神世界の至福が味わえないと、自然と生命体はそれを物質世界に見出そうと、その至福を見出そうとします。Vishvamrita Muni is famous for his austerities and meditation. ビシュワムリタ・ムニは彼が行った苦行でとても有名ですけれども、And after thousands of years of very intense meditation and becoming liberated from the material world, で彼は1000年間すごくハードな苦行とか瞑想を行ってやっと物質世界から解放されたんですね。he again fell down from his exalted position and became attracted to a woman in the form of Menaka. メナカ。でも、そんな高い立場から、そのメナカという女性に惹かれて落ちてしまいました。He didn't even see her. He only heard her ankle bells. で、彼は彼女を見たので、見ることもなく、ただその彼女のアンクルベルの音に惹かれて、そういう気持ちになってしまいました。Which means he still had some lust in his heart. っていうのは、彼は自分の心に少し情欲が残っていたことを意味します。Whereas a contrast is given to Haridas Thakur. でも、それに対照して挙げられているのが、ハリダス・タクラです。Because he was tasting the sweetness of his relationship with Krishna through the holy name, he wasn't affected even by the most beautiful women. 彼は聖なる皆という媒体を通してクリシュナとの関係の甘さを味わっていたので、その最も美しい女性が目の前に現れても、その彼女に引きつけられることはありませんでした。Therefore, Shukadeva Goswami says, Yat pada pankacha vilasa vilasya bhakta karmashrayam gratitam udgratayanti santa tadvanda rikta matayo yatayopi rudho shotoganas tamaranam vajavasudevam. That unless we have this special worship of Krishna, where we're tasting some pleasure, then even if we're very powerful yogis, eventually we'll fall down. で、シュカデーヴ・ゴスワミはそこで、クリシュナへの奉仕において、そういう特別な味わいがないと、たとえどんなに強いヨギでも、やがて落ちてしまうと。In this verse I just quoted, it says vilas. Vilas means a special enjoyment that you get only with Krishna. で、今引用した説でビラスっていう言葉あるんですけれども、それはクリシュナとの関係においてのみ味わえる特別な、味わい、至福っていう意味です。And then if you have this sense of pleasure from hearing about Krishna's pastimes with the gopis in Vrindavan, then says you can give up the pleasure of the material world. で、そのクリシュナとブリンダバンでのゴ
ピーたちとの遊戯を聞くことで得られる、至福を味わう、喜びを味わうと、物質的なもの、物質的な、ものに対する情欲から解放されると。You know, when we take the second initiation, we're given mantras like the Kama Gayatri mantra. 2回目の入門を受けるとき、カーマガヤトリマントラのようなマントラを唱えます。And when devotees take sannyas, then they also receive an extra mantra, which is about the gopis. で、さらにそのサニャーシになると、もう一つ、さらにマントラ授かって、それはゴーピーたちに関するマントラです。So hearing this pastime of the Vastraharana Lila, Krishna stealing away the clothes of the gopis, the young, very young gopis in Vrindavan, this is one very special pastime that attracts the minds of those devotees. で、このとても若い乙女たちの洋服を盗む、クリシュナの遊戯っていうのは、心を引きつける特別な、すごい特別な遊戯の一つです。So let's look a little deeper into the verse. なので、さらにこの説深く見ていきましょう。First, it's mentioned that the person, the subject of the verse is Bhagavan or Krishna, the Supreme Personality of Godhead. でこの説の何ですか主題は、思考人格神バガバン・クリシュナです。Then it says his name, he's a person named Krishna. でそこで名前が書かれている。バガバンの名前はクリシュナ。Is he an ordinary person? 普通の人間ですか？ Yeah. Not ordinary, because he's Yogeshwareshwara. Yogeshwareshwara means he's the master of all masters of mystic power. 普通ではないというのは、そのヨゲーシュワラ、イシュワラ、神秘力のあらゆる死の中の死であるから。And with this mystic power, what did he do? で、その神秘的な力を使って何をしたかというと、He could see the intention of the young unmarried girls. 結婚していない若い乙女たちの望み、をみんなに見据える、見ることができた。So in the village life, these girls who wanted to become married, they would go and perform a special vrat. で、村で暮らすこの乙女たちっていうのは、そういう結婚をしたいとか、そういう望みがあると、あるブラタ、誓いを立てるんですね。For 1 month, they would only eat unspiced rice and dal. 1ヶ月間、全く味付けのされていないライスとダールを食べます。This is very austere. でも、厳格です。No salt. 塩もつけられない。No shoyu. はい。That'll scare the Japanese. それ聞いたら日本人、多分ビビっちゃいますけど。Just rice and dal, no spice. 本当、何の味付けもされていないライスとダールです。And they made a deity of Katyayani. で、カティヤヤニの心臓を作っていて、out of earth. その、血っていうか、泥で。You'll see this in Vrindavan a lot. People still do this. They'll make these little deities out of earth. ブリンダバンに行くと、これまだ続いていて、泥というか土で、カティヤヤニの、心臓を作っています。They worship these deities at a particular time to attain some special reward. で、特別な恩恵を得るために、特定の時間にそういう、神々を崇拝します。So young girls in the village, they would worship Katyayani in order to get a good husband. で、村の乙女たちはいい夫を手に入れるために、カティヤヤニを崇拝します。But these girls wanted only one thing. でも、この乙女たちはたった一つ望みがありました。And they all wanted the same thing. でみんな同じ望みを持っていました。They wanted to have Krishna as their husband.
彼女たちはクリシュナを夫として持ちたいと望んでいました。So they went every day for the whole month and they worshipped Katyayani, and their prayer was, "Oh, please let us marry Krishna." 彼女たちは1ヶ月間毎日カティアヤーニの心臓のところに行って、どうかクリシュナを夫として持てますようにと毎日祈りました。So Krishna could see their intention. クリシュナは彼女たちの意図を見ることができました。And he can see our intention also. でクリシュナは私たちの意図も、意思も見ることができます。Therefore, it's important for us to know what our intention is. なので、私たち自身何を望んでいるのか、何を意図しているのか知ることが大切です。If we want Krishna, then Krishna will make arrangements that we can get him. もしクリシュナを望んでいるならば、クリシュナがそれを達成できるようにいろいろとアレンジ、手配してくださいます。Of course, Shukadeva Goswami says, Kama sarva kamo va, moksha kama udaradi, tivrena bhakti yogena yajeta purusham param. That whatever you want, you should still worship Krishna. もちろん、シュカデブ・ゴスワミは、何を望んでいたとしても、クリシュナを崇拝するべきだとおっしゃっています。Because you can only get what you want ultimately from Krishna. というのは、欲しいものは、最終的にはクリシュナが、可能にしなければ得ることはできないから。In the Gita, Krishna says sometimes people worship demigods to get what they want. バガワッドギータでクリシュナは、その時々人は、自分の欲しいものをもらうために、その半身を崇拝すると言っています。And he says, Yo, yo, yam, yam, tanum bhakta shari architumichiti tasya tasachalam sharam tameva bidham yaham. That even though they get what they want, these fools don't understand that they only got it because I gave it to the demigods to give to you. でも最終的に彼らは自分の欲しいものを手に入れる。でも、愚かにも、彼らは自分が、クリシュナが神々に与えたから、最終的に彼らが手に入れられたっていうことを知らないでいる。So sometimes people approach Krishna, but they ask for some material thing. 時々、人々はクリシュナに近づきますけれども、物質的なものを求めます。And Krishna in the Gita says, Chaturvida bhajante mam jana sukritino arjuna arto jignasa artarti jnani cha barasharshava. 4 kinds of people approach me. ギーターでクリシュナは4種類の人が自分に近づくと。Someone wants wealth, someone's in distress. 苦悩する者、富を求める者。Someone wants knowledge. 知識を求める者。And somebody else is a pure devotee. でもう一人は純粋なディボティ。Krishna says these are all pious souls. みんな4種類とも敬虔な魂たちである。Now, if somebody approaches Krishna but has a material desire, what happens? では、物質的な望みを持ってクリシュナに近づく人、そういう人はどうなるのか。Krishna explains in the Bhagavatam. バガワタムでクリシュナはこう説明しています。Satyam dishati artito artito ninam nai vartato yad punar artito yata swayam vidato bhagavan anishwaram. He says that somebody may come to me and ask for material things. クリシュナはここで人は私に近づき、物質的なものを願うかもしれない。But he said, this person is a fool. でもその人は愚か者である。He says, because although I'm offering nectar, the person is saying, no, no, I want that cup with the poison in it. というのは、私は甘露をあげようとしているのに、その人はいやいや、後ろにある毒の入ったコップくださいって言ってるようなもの。So Krishna, he says, so if a person asks again and again for material things from me, でもその人が何度も何度も懲りずに物質的なものを私に願うのであれば、he says, yes, I will fulfill their desire. 私は彼の望みに応える。But I'll do it in such a way that they don't want it anymore. でも、
もう二度とそれを望まない形、望まなくなるような形で、私はその人の物質的な望みを叶えると。And instead, he said, I'll give them my lotus feet. で、その代わりに私の蓮華の御足を彼に与える。However, it's recommended that one approach Krishna sincerely. でも、それでも、誠実な心でクリシュナに近づくことが勧められています。And to ask Krishna that just like if a small child doesn't know what to ask for. で、幼い子供が何を聞けばいいのかわからないのと同じように。Similarly, I don't know what to ask Krishna. 自分はクリシュナに何を尋ねれば、何を求めればいいのかわからない。Therefore, my dear Lord Krishna, you please give me what's best for me. だから私にとってベストなものをどうかクリシュナお与えくださいと、そう祈ります。And when Prahlad Maharaj asked for a benediction from Nrsingadev, で、プララーダ・マハラージがナラシンハに恩恵をお願いしたとき、he didn't want any benediction because Nrsingadev asked him and Prahlad said, I don't want anything. というのも、もともと何も欲しくなかった。そのナラシンハデーバが、どんな恩恵、何でもあげるって言ったんですけど、プララーダは別に欲しいものはないと。He said, I'm not a vanik. I'm not a merchant. I didn't come here to buy something from you. 私は別にその商業者じゃない、あなたから何か買うためにあなたに近づいたわけじゃありませんと。He said, I'm your servant. You're my master. That's our relationship. I just do service. 私はあなたが主人であり、私はあなたのしもべ、私はあなたに対して奉仕する、そういう関係性ですよと。But Lord Nrsingadev said, no, I'm Bhagavan. You take something. でも、ナラシンハデーバは、いや、私はバガワンだから、私から何かもらいなさいと。So Prahlad Maharaj said, if you give me any benediction, my Lord, で、プララーダ・マラジはそこで、もし私に何か恩恵を与えるとするならば、please give me the benediction どうかこの恩恵をください。that I have no material desires in my heart. ハートに決して物質的な望みを持たないこと。So we can remember the pastime today that Krishna is the fulfiller of the desires of the devotees. でこの説で、クリシュナはディボーティーたちの望みを叶えるお方であるということがわかります。And we can remember the austerities done by the young gopi girls. そして若いゴピーたちが行った苦行を思い出すことができます。It was a very severe practice they did for one whole month. And every day they made the prayer to have Krishna as their husband. 1ヶ月間毎日、すごく厳格な苦行をして毎日、その心臓、女神にクリシュナを夫として持てるよう祈っていました。So we also have a system for doing this. で私たちもそういうことをする制度が整っています。Every day we chant at least 16 rounds. 毎日最低16週私たちは唱えます。And when we're chanting our 16 rounds, we can pray again and again to Krishna, please engage me in your service. で、その唱えながら私たちは何度も何度もクリシュナにどうかあなたに仕えさせてください。あなたの奉仕に従事してくださいと祈ることができます。And because Krishna is Yogeshwareshwara, he's the master of all masters of mystic potency, he sees exactly what we want. で、クリシュナはヨゲーシュワラ、そのあらゆる神秘力の死の中の死なので、私たちの望みを見ることができます。And he'll fulfill our desire. で、クリシュナは私たちの望みを叶えてくださいます。And if we have some material desire, we can pray to Krishna, please take that part out. で、もし何らかの物質的な望みがあれば、クリシュナにそれを取り除いてくださいと祈ることもできます。Because Krishna is known as Hari, he takes away from us all those things that are unnecessary and that block our progress in devotional service. クリシュナはハリという名前を持っていて、それは私たちの精神的な発展の妨げとなるものを取り除くという意味です。Yasyaham harishe taddanam shanai. Krishna says in the Mahabharata that for the devotees
I take away all their attachments. そのマハバラタでクリシュナは、私はディボーティーの執着をすべて取り除くとおっしゃっています。So this is a very charming story in this section of the Bhagavatam. でこれはバーガワタムの箇所の中でもとても、チャーミング、愛くるしい部分です。These young gopis are innocent. この若いゴーピーたちはとても無垢です。They have a burning desire to be close to Krishna. とにかくクリシュナと近くなりたいという、燃えるような望みを持っています。As little girls, they have this burning desire in their heart that they just want to be close to Krishna. とにかくクリシュナと近くにいたいっていう、すごくもう本当に心が燃えるような気持ち。They want Krishna to be theirs, and they want Krishna to say, "You are mine." 彼女たちはクリシュナを自分のものにしたいし、クリシュナにもあなたは自分のものだよって言ってほしい。So, during this pastime, Krishna knew expertly how to make the gopis belong to him and him to belong to them. で、クリシュナはこの遊戯の中で、とても巧みにどうすれば彼女たちを自分のものにし、彼女たちも、自分も彼女たちのものになるか、その方法を知っていました。He joked with them, he stole their clothes. クリシュナは彼女たちと冗談を言い合ったり、彼女たちの洋服を盗んだり。He made them come one by one and take their clothes. で、一人ずつ、彼女たちは自ら出て洋服を、返してもらう。And so the gopis, when they left that place, they were so attached to Krishna. で、その後、その場を離れたゴーピーたちはとってもクリシュナに、執着していました。And he became the Lord of their lives. で、クリシュナは彼女たちの人生の主になりました。And of course, we find out in the Bhagavatam that such unparalleled and pure love that the gopis have, Krishna says that I cannot reciprocate this. It's so powerful. バーガワタムでは、そのゴーピーたちが持つ、もう本当、類まれな、純粋な愛をクリシュナはそれに応えることができないと。And we're very fortunate also that Srila Prabhupada protected us by giving us the context of this story. で、とても幸運なのは、そのシュリラ・プラブパーダは、そのお話の背景、正しい理解、背景を、私たちに与えることで、私たちを守ってくださいました。Some people use this as an excuse. They say, oh, yes, Bhakti Yoga means to have illicit relations between boys and girls, men and women. この遊戯を言い訳にして、バクティヨーガは男女との不正な関係を持つ意味だと言う人もいます。But Kaviraj Goswami says it's the exact opposite. でもカビラージ・ゴスワミはその正反対である。He gives the example of two kinds of metal. 彼は2種類の金属の例を挙げています。Iron and gold. 鉄と金。He says, yes, they're both metal. 両方とも、金属です。But one is pure and the other one is gross. 一つは、純粋で、もう一つは gross. Like gross Low and class. でももう一つは、低位のものである。One is valuable, or one is valuable, the other has no value. 一つはとても価値があって、もう一つは全く無価値。So he says that when one has lust for Krishna or love for Krishna, this is like gold. で、そのクリシュナに対して愛情、情欲を持っている人、それは金のようなものである。But the attraction and lust between man and woman, this is like iron. でも男女間の愛とか情欲は鉄のようである。And if somebody has some attraction for Krishna in any form, yam kroda kama sahaja pranayati bhiti vatsalya moha guru gaura vasivya bhavai.
sancintitas sadrishin tarima purete govindamari purusham tamaham bhajami. If one yam krodha kama, if one becomes angry towards Krishna or has lust towards Krishna, でもまあ、ほんの少しでもクリシュナに何らかの気持ちを持っている。例えば、クリシュナに対して怒りを持っている。クリシュナに対して情欲を持っている。or any other kind of emotion towards Krishna, または、どんな感情でもクリシュナに対して持っていると、then this becomes the beginning of their development of spiritual life. でも、この感情が彼らの精神生活の始まりになると。What to speak of if somebody in good association and good guidance listens to the pastimes of Krishna in Vrindavan and chants Hare Krishna, such a person will very quickly come to the perfect stage. でそういう感情でも精神的な発展ができるというのであれば、いい交際の中で正しい導きを得て、ブリンダーバンでの遊戯を聞き、聖なる皆を唱える者、そういう人は素早く、完璧な段階に到達することができる。This is what Sutta Goswami says at the beginning of the Bhagavatam. でこれはバーガワタムンの冒頭でスータゴスワミが、おっしゃっていることです。Shinvatam swakata Krishna punya shravana kirtana hridyan takstohi badrani vidunoti suritsatam nashtaprayeshu bhadreshu nityam bhagavata sevaya bhagavat yuttama shloke bhakti bhavati naishtiki tada rajastamo bhava kama lobadayasche chetaiter anavidham stitam sattve prasidati evam prasanna manaso bhagavad bhakti yogata bhagavat tattva vijnana mukta sangasya jayate Vidyate hridaya grantish chijante sarvasam shaya shiyante chasyakaramani drishteva anishvare. This paragraph, it's one paragraph. これは一章じゃないや、一段落なんですけれども、If you hear about Krishna, then Krishna will help you from within your heart. クリシュナについて聞けば、心の内からクリシュナはあなたを助けてくださる。Especially here from Bhagavatam. 特にバーガワタムから聞くと。And then gradually your desire to enjoy the material world diminishes. で、そうすると徐々に、物質世界を楽しみたいという気持ちがどんどん、減っていくと。Stitam sattve prasidati means that your mind, your consciousness comes to Shuddha sattva. そのマインド、意識がスッダサトバの段階に達する。Because there are no modes of nature in the Bhagavatam. というのは、バーガワタムには、物質自然の様式は全く存在しない。And because by hearing about Krishna's name and qualities, then we also become pure. で、クリシュナの皆や質を聞くことで、私たち自身どんどん純粋になっていく。And then evam prasanna manaso bhagavad bhakti yogata bhagavat tattva vijnana mukta sangasya jayate. Then the mind becomes happy. で、そうすると、マインドが幸せになっていく。And then vidyate hridaya grantish chijante sarva samshaya. So this way that we're attached to the material world and we go on with samsara, then the knot is cut. It's like a sword comes and cuts that knot, so we no longer have it. で私たちはこの物質世界において、サムサーラ、やっていろいろ活動してますけれども、聞いていくうちに、その結び目というのが、私たちを縛っている結び目が、剣で、切られる。で、私たちはそういうものに興味を持たなくなっていく。It is called the hridaya granti. Granti means the knot, and the hridaya means the heart. フルデヤグランティって言って、フルデヤはハート、グランティは、結び目、っていう意味です。Vidyate means to cut. Yes? で、切るっていう意味。Later. Vidyate hridaya grantish. Chidya means to cut. Vidyate hridaya grantish chidyante sarva samshaya. Shiante chasya karamani. All your karma becomes cut. あなたのカ
カルマすべてが切られる。Drishte Vatmanishvare, then you see that your only goal in life is Krishna. そうすると、自分の人生のゴールはクリシュナだけであるっていうのが見えてくる。And you only work for Krishna. で、クリシュナのためだけに行動するようになる。And you only hear about Krishna. クリシュナのことだけ聞くようになる。And then you have a bhajan. Your life is for bhajan or worshiping Krishna. すると、人生そのものがバージャンになって、クリシュナを、崇拝する人生を送るようになる。Brahma says, Karmani nirdehati kinticha bhakti bhajan. That when you have this bhakti bhajan, this is awakened in your heart. The goal of life is bhakti unto Krishna. Then karmani nirdehati, all your karma becomes taken away. で、ブラフマンはその人生がバクティのバージャンになって、人生の目標がクリシュナを満足させるためになると、その人のカルマがすべて取り去られる。Om tato sato. はい。以上です。ありがとうございました。Wow. Pretty lightning fast translation today. No, thank you very much. Very fast. And very nicely done. And I thank you so much for such attentive reciprocation from all the devotees. で、集まったディボーティーたちもすごく、集中して聞き入れてくださってとても感謝しています。And a few devotees I need to talk to. Sorry, I haven't gotten back to you yet, whoever asked me to talk to them. I will get in touch forthwith. なんか話したいって申し出てくれたディボーティー何人かいるんですけれども、なかなかできずにごめんなさい。これからはい、絶対に、はい、お話しま One す。thing we spend a lot of time on here at my house is scheduling things. 私たちの家庭でよく時間を使うのが、スケジュール調整なんですけれども。Because there's so many things to do, and we try to schedule so that, number one, we don't schedule one thing at the same time as another. とにかくやらなきゃいけないことがいっぱいあって、でもなんかなんでしたっけダブルブッキングダブルブッキングならないようにすごく心がけなきゃいけない。And the other is we try to schedule so that we have a balanced life and service. で、もう一つはやっぱり奉仕においてバランスの取れた、生活ができるようにいろいろ調整する。On Monday, Nirkula is going down to LA for the Rath Yatra. 月曜日、ニラクランマタジはラテヤタラにためにデルスに向かいま He す。goes down there to help cook the feast for the public. 一般のためのフィーストのためにの調理を彼女手伝いに行きます。And I'll go down on Thursday so I can help out on Friday, Saturday. で私は木曜日に行って、金土を手伝えるように木曜日に行きます。We pack up about 10,000 books in little plastic packages. We have a machine that seals them in the plastic bag, and we distribute those during the Rath Yatra. で、なんかその本を一瞬でプラスチックで包装できる機械があるんですけれども、それ1万冊本そうやってラテヤタラの時に人々に配ります。And then the weekend after that, I think we have San Francisco Rath Yatra. で、多分その次の週末、サンフランシスコのラテヤタラがあると思います。And the weekend after that, we have Sacramento Rath Yatra. で、その次の週末はサクラメントのラテヤタラ。And also, we're getting ready for 3 different events in India. で、あと、インドの3つのイベントの準備もしています。Every year I go to Kartik and spend at least 1 month in Vrindavan.
で、毎年カルティックの時インド行って、ブリンダーバンで、1ヶ月過ごします。And you're all invited. で、皆さんもちろん招待されています。We're doing parikram in Vrindavan and also we'll stay at Govardhan Hill. ブリンダーバンのパリクラマと、あと、ゴバルダン丘の近くで滞在します。And then we're coming back after Kartik, and then we have to go back to India again at the end of December because we have a youth yatra. で、そこからまた戻るんですけれども、12月の終わりに、若い人たち向けのヤトラがあるので、インドにまた戻ります。Young people from age 14 to 25 are invited. 14から25歳の若い人たちが招待されています。Last year we went to Jagannath Puri and then to Mayapur. 去年はジャガナートプリで次マヤプリ行って、And this year we're going to Calcutta to see all places where Prabhupada used to live and worship, and then we're going to Mayapur. で今年はプラブパーダが崇拝してたり住んでいたところを見るためコルカタ行ってからマヤプリ行きます。Then we're coming back to the United States and we're going back to India for the regular yatra. で、その後またアメリカへ戻ってからまた普通のヤトラのためにまたインドに行きます。If you're under 25, you're invited to the youth yatra. 25歳以下だったらその若い人のヤトラに招待されています。And if you're above 25, you're invited to come to the yatra for Puri, Calcutta, and Mayapur. We'll have for about 11 days. で、25歳以上だったら、プーリーとコルカタとマヤプール行く、11日間あるんですけれども、そのヤトラに招待されています。We go to many holy places. とにかくいろんな聖地を回ります。And as we go, we distribute books. で、そうしながら、たくさん本も配ります。Every year we sell about 5,000 books in 5 days in Jagannath Puri. 毎年、プーリー5日間で5000冊本を配っています。And we give away 5,000 lollipops で、5000本のロリポップも配ります。and 5,000 Jagannath stickers. で、5000枚のジャガナータのシール。So you're all invited, なので、皆さんももちろん招待します。just in case. うん Thank you, everybody. Hare Krishna. Dear あり Srila がとうござい Prabhupada, ます。 dear Sri Chaitanya Mahaprabhu, Shri Panchatattva, Shri Radha, Shri Nitai Gaur Sundar, Shri Radha Govinda, Jagannath Baladev Subhaji, if you so desire, please bless our Japan Yatra. We may all have a taste for hearing Srimad Bhagavatam, and may we publish the whole Srimad Bhagavatam in Japanese and distribute all over the world. Om Tat Sat. Thank you for considering my request. Everyone agrees with this prayer in whole or in part, please unmute and say Hare Krishna. ハレクリシナ。あ Hare Krishna. Hare Krishna. Haribo, Hare Krishna. ハレクリシナ。 More Premanande. Thank you, everyone. Thank you so much. ありがとうございました。アメリタさん、ありがとうございます。ハレクリシナ、ありがとうございます。ありがとうございました。私、一つ聞きたいことがあって、今度でもいいし、個人的にじゃあ聞いてもらおうかな。3週間ぐらい前のクラスの時に、主老歌読まれたのがすごい新しい、聞いたことがないメロだったんですよ。で、その YouTube がたまたまちょっと取れなくて残ってないんですよ。で、そのメロディーすごい聞きたいんだけど、どのタイミングで質問していいかもうこれ終わってるし、と思って。アメリカちゃん聞いといてもらっていいですか？その3週間前ですか？そのどんな、その説を送りますんで。はい、その説でうん出したら、で、後でしてもらったらと思うんで。はい、お願いします。はい、ハレいつもありがとうございます。ハレクシナ。ハレクシナ。
私が喋ったから私が出ないとダメなんかな。大丈夫です。ありがとうございました。ハレークリシナ。元気で綺麗だね。